Steve gach duine for mé pumpkinniu agus tá ag snú go mór leis iad sní. Siúf mé tríd céimar céim an cí dhéana mucuid pumpkin agus ní ba aon urlaisí speisialta tastal. Seo iad na hurlaisí dúsáid mé, sciúpútaróte, scín alíana, scín kisna agus cúpla scéin na cáise. Chun tús a cuir, thusig mé le greengrafna aáil ar lína, sna stílan a bhí méid irí. Bhreating mé ar cúpla greengrafna agus tá siad ar an scálín inis. Thucaigh mé ar danála a dhéanamh in gréasán agus seo an greengraf a dúsáid mé an fixture a hairint. Inis, fá an aig is mód in a pumpkin agus thosaigh tanktar. Ar dús rinne mé cloachta ar drábhfop air conas an gréasán a hairint, is féidir le é in freisin, agus taring é ar nó go dtí go bhfuil tú sásta leis, agus ná bhí beartha faoin botún dhéanamh tá sé anna éasca an peann is cruise amach ar an pumpkin. Rinne mé mercanna beaga ar imime an fictúr agus an sin thosaigh mé ag teirint danála. Déan éireacht an spás omláin na úsáid mar fecinn sé níos fearr nuair atá spás idir gachród ar an pumpkin. Nuair bhí mé críochna leis na danála, línig mé an cuid eile den gréasán isteach. Ní airna mé na línsí rógear dá chéile, tuisgóil sé níos éasca cí in na úsáid nuair atá spás idir gachród. Agus seo mar bhreathnaíonn sé nuair bhí mé críochna ag teirint. So seo bhealach eile ina bhfuil tú in anna dhéanamh gan hairint. So má tá tú in an printáil dhéanamh, agus gramíonn tú é ar an pumpkin agus an sin gearann tú na PC amach mar seo agus oibríonn sé an uath. Muna bhfuil tú compórd ag le scéine úsáid, fáid ina éasta chun ceabhair leat leis cuid na céimeanna eile. An sin, caithfidh tú an bun a ggéire as sa pumpkin. Nuair atá an bun as do pumpkin, thosaigh ag baint na gotaí amach. Sábháil na síaltaí agus is féidir linn ina roasta níos déanaí. Thosaigh mé le spúnóg úsáid chun na gotaí baintach agus an sin thosaigh mé ag úsáid an scoop úsróte.
Right no I sé sú le seanir tá tú na. An sin hosig mé ag sníadúirt mar fum cín. Túsáid mé cían alíonna chuna dhéanamh. Gear mé tríd an crackin amháin. Thugad sé níos mó ama ach brathníonn sé an bhaid an deireadh. Seo an cuma a bhí ar leathalach tríd. Agus seo an cuma a bhí ar ag an deireadh. Ag an tróna chur mé cuine isteachán agus breitnig sé sú le seo. Seo stíl eile é dhéanamh. So is féidir linn na sríaltaí a ithe agus chun é dhéanamh caithméid iad a glána agus an sin. Caithméid iad a bhúte in éiscinte ar feadh beidir 10 nóiméad. Nuair atá siad críochnathe trimmigh iad agus cur ar sráidre. Measca iad le ulla agus solin nó péróid. Tar éis 15 nóiméad an aghaidh, breitneoidh siad don agus ba siad réile é. Gur míle maith agaibh tá sulla gom go bhain sibh taitneamh as agus a raibh tú ag cóir na domhan ulla?